Purezidenti Museveni yaagamba ebi obu yaaba naayiguraho enguuto ishatu ezikozirwe omu rurembo rwa Kabale omu nkora ya Uganda Support to Municipal Infrastructure Development Additional Financing ninga shi USUMID Program. Enguuto eziigurwaho harimu orwa Bwankosya Road, Bushekwire Road na Rushoroza Road kandi ezi zimazireho sente ezirikwingana biriyoni 27. Aba Multiplex Limited nibo bakozire enguuto ezi bakwataniise na Ditaco International Trade. Purezidenti Museveni arikugamba n'abahika aha mukoro ogu yayoreka ku abanyadiini obwahati nabo bamanyire engiri y'okurwanisa obworo kandi ekirahwere abantu boona. Ekigambo kya wealth creation mukitungire gye. Ahabw'okuba first of all eky'okubanza engiri ei mukugambira abantu banyu nk'oku Bishop yaanatuheereza obujurizi oku agizire omugugu gw'okweta abo abantu kuteera enduuru y'obworo oburi omuri Kigyezi, akeeta abantu akagamba nabo kandi nimmanya ngu n'amakanisa n'amakereziya go gonka n'obu yaakuba Bishop Kalisito. Nkamureeba munonga ari omu bya chai, nambwenu niinyija kugaruka niinyeta aba chai nitureeba oku twagira ebya chai ebya Nkore na. Ogu yaayoreka ngu n'obu barikukora enguuto bakareeta entunguuka beitu entaasya y'omu maka ekuguma eri nkye tihaine eki barikwija kuganyurwamu. Tukajasitinga ku orikuza aha nguuto zonka nk'egi enguuto eya Kabale nyowe nkaba ndiho. Okugiteera koraasi omurundi ogwabandize ni 1963 kuruga Kampala kuhika Kabale bagiteera koraasi. Katuna tibaragiteire noshuusha oti Katuna ekaguma manya nitwe twagiteire koraasi bwanyima or something bwanyima beitu Kabale Kampala 63. Mbwenu egi enguuto yaahitsya emyaka 60 eine koraasi. Kwonka okuza kuruga aha waaza kukora census kuruga aha kuhika Kampala, noshanga abooro bari haihi na koraasi. Koraasi eri aha, abooro bari aha. Bari abataahi. Hati shi koraasi Ku oreebe neereeta entunguuka kandi abo abooro bakora ki aha? Koraasi ku eriho ahabw'enki? So mbwenu aho itwe niho tugirira tuti mbwenu hati Yesu akaba atuhabwire gye akagira ati seek ye first the kingdom of heaven and the rest will be added unto you. Right Rev. Kalista Rubaramira, Bishop wa Kabale Diocese yayoreka ngu ekereziya niyo eyihireyo kurwanisa obworo omu kyanga kya Kabale. UBOS statistics confirmed to us that our poverty levels in Kigezi region had gone up from 12 to 27 percent. I got scared and I called six leaders from every parish. We sat here, we had a workshop, we got people from Kampala, they taught us and we sent these people home to go to see how to improve revenue generation at institutional level, at family level. Nti nga oba enguudo zino ezikoleddwa, enguudo zikoleddwa wano mu Kabale Municipality zimazeewo obuwumbi bw'ensimbi 27, enguudo ssatu. Eky'okubanza kya byona n'okusiima Purezidenti ahabw'okuhikiiriza okuraganisa kwe oku yaakozire ibiri ikumi na gumwe okw'okureebeka ngu akashozi ka Rushooroza ekitebe kikuru kya ediini enkaturiki omu Kigezi kyatunga enkuuto ez'omutindo. Meeya wa Kabale, Ssentaro Byamugisha yayoreka ngu n'obu baraabe bateganisiibwe omu purogyekiti egi, babaasize kuhika aha businguzi. Eky'okubanza enkuuto ezi twikiriziibwine kontrakiti ekagabwa 2021 kwonka ahabwa kontrakita kukyerererwa n'okutabamu seriyasi enkuuto tubaasize zibanzire emyaka eshatu. Of course tukosizeho ahabw'okuba waaza kureeba nka consultant akaba ashemereire kuba turamushashura esente z'okumara omwaka gumwe kwonka tushashwire esente z'okumara emyaka eshatu kyamanyisa ngu omu mwanya gw'okumushashura biriyoni emwe turaza kweshanga turikumushashura biriyoni ishatu. There's a problem of Africans not wanting to see Africans construct a road. Because the infrastructure is the biggest business in the whole world. So some Ugandans still think that Africans should not be allowed to construct a black road in tar, because when you go to tar, you are talking about a black road. Purezidenti Museveni niho kuheerera orutayaayiro omuri Kigezi obwo arikugambaho n'abanyamakuru eizooba rya nyenkyakare. Gashakwa Job naamanya omuri Kabale.